widzieliście u nowego wideo, a będziemy grać Beat Boxians. Okej. Komendą, jakaś ma to. Attacking Boxians will komendą. Timer. Posiadowali nie strzelać po mnie. Takie skarpetki. Bla bla bla. Co to jest? Nie ma! Wypadnie ode mnie! Angry! Wypadnie ode mnie! Kamera albo co to jest? Co to jest pistolet? A to surówki! Jak patrzy! Potem! Madziar! Sowier! Potem! Madziar! Potem! Madziar! Możemy zabić? O, ja cię nie lubię, bo nie kupuję rodzice. O nie, Dobre? Jestem tutaj minio. Giant! Potem! Ej! Potem! Haja! Budy dołe! Giant! O! To jest, to nie. Możemy spać? Nie, to jest... Giant, powiedziałem do... Potem! Nie bój się ma! Ona kopą! Sigma. I fokus. Potem ci pomogę. Ale ma mało HP. Ja mam coś mało. Rage. Pomocy się boimy. Jedna klacza. A, jedna klacza, dobre. O co z jaką? Mały. Potem! No będę brać. Combat zone. Damy ten shop. O nie! Ale macie mycie! No wybornie! Potem! Zbijem! Się nie boję! Boom! Headshot! Ja chyba nie zawsze co to dzieje. Zdochnij! Bum! Poziom! Bum! Idziemy! Bum! Ma plesknął! Bum! Yes, sir! O nie, pomoc! To są sami Angry! Wypadnie do mnie! Aj! Dobra. Shop. Skąd że tu mam bar. Bart. Mecz. Nie. No to za 200. To rolek o niwo, sakra. Zobaczcie, ja to będę się bić. A ja sam Tiny Angry. Zabio. Komu to płaci? No, ahoj! Komu ja mu dawam combo? O nie, ja tu na szmatki. Oj! Hej! Zumrę headbox, kiedy są rano w živocie, aby zomrę. Bum! Bum! Komu to myśliło? O nie, Angry. Dobra, martwi. Asystowało. Bum! Potem. Ja robię nerwy. O, jeździ. Ule som mu zabił. Tymenki. Bang, bum. Pozor. Dobre. O, już się zabiłem. Pozor. Zaasystował, hej. To Angry.
Tylko host. O, niezbrojony. Chyba nie będzie kiwi. Dobra. Gunner. Potem. Tylko host. Biedaczki policajci. Tam się. Mu dodziło się tylko. Bum. Opa. Gunner. Teraz się ten liści. Tem. Nubak. O, nie to ten leci. Asystował. No wybornie, ale już nie. Bum. Tem. Bum. Nie będzie. Ahoj. Co tu? O, już mam na to. O, nie Gunner. Bum. Dobra, dobrze. Reszta myśli... Tem. Bum. A sorry, co się znowu nie nataczał. Ty kokos. Oj! Ta twar! Skupię ten mecz. Pardon. Dzięki. Happy Kid! Zaraz wyszło. To jest takie... No refund. O, sakra, to nie ma. Szkoda, mam swój mecz. Bi. Potem. Easy kill. Boom, dalszy easy kill. Ojej. To twar. A ja, moje. Boom, bak. Mamy potem. To się cię prezemy, który tylko wyda. Sing. Bolor angry. Ej! Co? Wielki. Bolor! Pomogę ci. Jest! Asystował. A ty ej, ty opowiedz. Ja mam ultimatku! Poczekaj, ma speed. Helikopter, parakopter, zokni. Okej. Potem, bum. Dobry, pięknie, sobie zabił. Potem, nie, zagraj. Kolor. Poczekaj, idziemy się zachronić. Sing. Nie, zagraj. A ty go zabiło. Boksjan 1. Sing. Come on. Ty co zawołałeś na mnie? Dobra, potem. To jest mój Boksjan. On mi asystował. Ty co ty zawołałeś? Pomoc! Uczyńca Ohaja! Pozor! Zakranim! Killer! I kokos! To co jest nim? To pewnie nim... To tutaj boss! Pomoc, healer! Nie, ten dziwot! Nie, on ma zabił! Ale mam na pistolet! To jest ładne! Reborn. Gugu Gaga, nie może mi to takie. Level 100. To mnie teraz jedno, będzie a mam piłko. Ulala, widzę dobre. Mam takie abilitki? Nie. Ty, co ty dowołujesz? Wolę. No to będzie przejopy. O, to jest angry. A ten najgorszy.
się skoczył. Tylko bo to nie sobie wielki. On jest zielony. Spin? Oj, a dobra, się dobrze. O nie, ja potrzebuję Ultinu. A Ultina! Honor! Murerer. Jezisi! On ma trepozem! A teraz ty trepozem. Tylko, że muszę dać podra, mama być. Wiemy, Kamu pomóc, żeby to będzie healować. A to ja Regin. Pomagam. No dobre. Co, tu mogę... Ojej, wow. Bum, dobre. Oj, pomoc. Dobre, dobry sposób. Tylko on jest jaki zabił, a asystował. Helikopter, parakopter. Zabił, dobry zabójstwo. Oj, to zadowolenie na mnie, Magyar. Rage raz. Ty kokos! Oj, nie kiedyś lepiej. Hello, Mario. Do mojego teama i wypił. No to masz jej. Ty kokos. Okej, asystował. Helikopter. Zapięty się skoczył. Pozor. Dobre. Ty Giant asystował. Helikopter! Co skosił? Co mu koniecznie zabił prawie. Ty. O, a ty soldier. Tak, więc to będziemy kończyć. Tak, gdzie ciałko.